Meraba, dostlar! Merabalar! Arqadaşlar, bugün biz böyle dülber yerde toplandıq ve onıñ sebebini er kes bile. Ebet, bizler bugün Yılbaş bayramını qayd etecekmiz. Daa doğrusı, onı qarşılamağa azırlanacaqmız. Biz endi azırmız. Körgeniñiz kibi, biz böyle mücizeviy kostümlerde oturamız. Ondan da başqa, bizni daa çoq tılsımlar bekley. Çünki Yılbaş, bu tılsımlar ve bahşışlar bayramı. Keleyatqan bayram hayırlı olsun! Çingiz, sen biraz aşıqtıñ ğaliba? Yoq, Lilâ dostumız pek quvana, onıñ içün er kesni hayırlay. Aferin, dostlar! Amma seyircilerimizge bu bayram aqqında bir şey aytmadıq da. Sen ne aqqında aytasıñ, Cenike? Men yañı yıl ne olğanını añlatayıq, deyim. Yahşı teklif. Levha baqacamız. Ebet. Bu adiy levha degil de, bayram levhası olacaq. Keliñiz baqayıq. Yañı yıl, eñ tılsımlı, eñ güzel, eñ şeñ bir bayramdır. Dekabrniñ başından bütün yerde bayramlıq azırlıqlar başlay. Soqaqlar çeşit renkli ışıçıqlarnen parlay, merkezlerde ise balaban naratlar qoyula. Yılbaş bayramı er kezni sevgen ve çoq beklegen bayramlarından biridir. Bayram arifesinde er kes nasıldır mücizeler bekley ve masalğa inana. Er yerde bayram müiti üküm süre. İnsanlar yañı yıl kelmesine azırlanalar. Çoqusı insanlarnıñ evinde narat yaraştırıla, renkli-renkli oyuncaqlar ve ışıçıqlar asıla, mahsus ziyafet sofraları qurula, tatlılıqlar, qoşaflar, çeşit türlü yemekler pişirile ve er kes yañı yılnıñ kirip kelmesini bekley. Ya insanlar bu bayramnı ne içün bekley ekenler? Bu sualge cevabımız ğayet adiydir. Çünki adamlar bu gecesi tılsımlı adiseler olıp keçmesine, masallar kerçekleşmesine işanalar. Eski yıl bitip, ne yahşılıq yapqan ekenim, kelecek sene nelerni yapacam kibi suallerge cevaplar tapıp, yahşı niyetler alalar. Balalarımız ise mektepte ve balalar bağçasında yılbaş bayramına bağışlanğan tedbirlerde iştirak eteler, beklenilgen bahşışlarını alalar, evlerinde naratnı yaraştırıp, çeşit malzemelerden qar daneçiklerini yasaylar, hayırlavlar uyduralar ve Ayaz dedeni bekleyler. Eto byl Ded Moroz, da-da. Er bir memlekette özüne yaraşa öyle dedeçik bar. Meselâ, bizde bu dedeçikke Ayaz dede deyler, rus tilinde ise onı Ded Moroz dep adlandıralar. Avropa ve Amerikada oña Santa Klaus deyler. İsveçre dedesine Yül Tampten, Moğol Ayaz dedesine Uvli Nuvğun, Yaponiyadaki dedege Odzi-san deyler. Sıcaq Braziliya memleketinde de Ayaz dede bar, anda oña Papa Noel dep aytalar. Bu yılbaş dedeleri bütün dünyağa belli, amma olarnıñ arasında eñ meşur soyları bu Ded Moroz ve Santa Klaustır. Em Ayaz dedeniñ, em Santa Klausnıñ tarihleri qadimiy zamanlarğa kete. Olarnıñ ikâyeleri pek meraqlı. Bu dedelerniñ em farqlı, em birleştirgen çizgileri bar. Olarnıñ birleştirgen çizgilerinden biri bu güzel ve terbiyeli balaçıqlarğa ediyeler bermektir, oğlan ve qızçıqlarğa yılbaş bayramını azırlamaqtır. Ve, elbette, episi bayram dedeçiklerinde balaban bahşış torbaları bardır. Amma bu dedelerniñ farqlı çizgileri de pek çoq. Meselâ, merametli ve küler yüzlü Ayaz dedeniñ yardımcısı Qar qız, Santa Klausnıñ bahşışlarını ediye etmek içün masallı kiçik adamçıqlar yardım eteler. Olarnıñ tışqı körünişi ve urbalarında da pek çoq farq bar. Ayaz dedeniñ uzun ve beyaz saqalı bar. Santa Klausnıñ saqalı ise qısqa, betinde közlükleri de bar. Santa Klausnıñ qaftanı er vaqıt qırmızı renkte ve qısqa ola. Ayaz dede ise uzun, qırmızı ya da mavı renkte kürk kiye. Başqa memleketlerdeki ayaz dedeler tışqı körünişlerine özleriniñ milliy hususiyetlerini qoşalar. Adetince, balaçıqlar Ayaz dedege mektüp yazalar ve oña istegen bahşışlarını sımarlaylar. Amma istegen ediyelerini almaq içün olar bütün yıl özlerini yahşı alıp barmaq ve terbiyeli olmaq kerekler. Yılbaş bayramı aqqında biz endi bir şeyni bilemiz, ğaliba. Amma bir şaşırtacaq malümatnı da qaçırmağa istemeymiz, o da yılbaşnıñ esas timsalinen bağlıdır, yani naratnen. Mişka, yolka, yolka! Birinci keresi bu terekni yılbaş bayramına Almaniyada yaraştırğanlar ve zaman keçkeninen bu adet başqa memleketlerge de tarqalğan. Asiya halqları ise yılbaş bayramına mandarin teregini yaraştıra ekenler. Söz kelimi, birinci keresi mandarin meyvası Yañı yılnıñ temsili olaraq Qıtayda qullanğan. Onıñ içün bizler şimdi bile bu meyvanıñ qoqusını duyğanda bayram müitini is etemiz. Kubada, meselâ, narat yerine palmanı yaraştıralar. Vyetnamda ise şeftali teregini. Sudan memleketinde yeşil cevizni narat kibi qullanalar. Lâkin bizim zamanımız da artta qalmay. Çoqusı zemaneviy Avropa aileleri evlerinde endi narat yerine ananas yemişlerini yaraştırıp başladılar. Avropa halqlarında yılbaş bayramı daa meraqlı qayd etile. Meselâ, İtaliyada balalar ocaq borusına pek diqqatnen baqıp otura ekenler, çünki aynı böyle ocaqtan tılsımcı kelip bahşışlar qaldıra eken. Büyükler ise bu künü pencerelerinden eski, kerek olmağan şeylerni köterip ata ekenler. Almaniyadaki balaçıqlar ise saat on ekige yaqın skemle ya da divanlar üstüne çıqıp, 12 oldı degende olar üstünden sekire ekenler. Böyle etip olar sanki Yañı yılğa sekirip kire ekenler. Macaristanda ise yılbaş arifesinde tükân ve bazarlardan bütün qaval ve düdükler satın alına. Bu muzıkal aletler balalarğa berile ve olar qavallardan çeşit ve bazıda begenilmegen sesler çıqarmağa borclu ekenler. Ura! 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 Meraqlı levha! Dostlar, yılbaş keleyata, demek mücizeler vaqıtı yaqınlaşa. Siz mücizelerge işanasızmı? Ebet, mücizesiz bir şey olmaz. Mücizeler er vaqıt olmaq kerek. Men ise şimdi bir mücize yapmağa teklif etem. Yañı yıl Ayaz dedesiz olurmı? Elbette, yoq. Aysa, keliñ çağırayıq. Ayaz dede! Ayaz dede! Selâm aleyküm, balaçıqlar! Meraba, dostlar! Hoş keldiñiz, musafirler! Hoş keldik, amma boş kelmedik, sizge bahşışlar ketirdik. Men bütün bahşışlarnı çekip alarım. Biz saña olarnı bermemiz. Aysa men bu qızçıqnıñ ilvanını alarım. O! Ayaz dedemiz kimseni diqqatsız qaldırmaz. Sen ne içün öyle yapasıñ, cadı? E, er kesge bahşışlar ketirdik, çünki siz yıl boyu yahşı çalıştıñız. Mına bunı Alige berecemiz, bunı ise Canikege, bu da Leylâğa ve, elbette, Çingizge. Sevimli torunçığım da bahşışsız qalmaz, çünki men oña da bahşış ketirdim. Maşşalla, balaçıqlar! Alla razı olsun! Ediyeler kerçekten de güzel. Ebet, Ayaz dede ketirgen ediyeler yahşı. Amma biz öz ellerimiznen de yapmağa bahşış bilemiz. Keliñiz, seyir eteyik. Selâm aleyküm, dostlar! Bayram rubrikasında sizni qarşılaymız. Menim adım Mayre. Keliñiz, öz ellerimiznen güzel şeyler yapayıq. Eñ güzel bahşış, el yapma bahşışıdır. Bugün biz sizlernen qar topuzçığı yasamağa ögrenecemiz. Bizim bugün yasağan ediyemizniñ adı qarlı topuzçıq, ya da oña da camlı qar topuzçığı da deyler. Onıñ peyda olğan vaqıtı ve yeri belli degil. Amma birinci istisalı Frenkistanda on doquzıncı asırda olıp keçkenini qayd etilgen. Qadimiy qar topuzçıqları şimdikilerden bayağı farq etken. Çünki olar papye-maşe degen malzemeden yasalğan. Lâkin buña baqmadan bu topuzçıqlar dünyaca meşur Parij sergisinde numayış etilgenler. Zemaneviy medeniyette camlı qar topuzları pek sıq qullanıla. Olar balalıq, aydın ve bayram künleriniñ akisi ola. Ve elbette, yılbaş adetiniñ merkeziy bir ediyesi dep sayıla. Birinciden, bankanıñ qapağına qara damçığı yapıştıramız. Banka içine su tolduramız. Suv içine glitserin qoşamız. Soñra çeşit pulçıqlarnı sepmege mümkün. Endi bankanıñ qapağını yapıp, tübüni bezetemiz. Bizim qar topuzçığımız azır, baqıñız, nasıl güzel oldı! Böyle bahşışnı dostlarımızğa etsek, olar pek quvanırlar, bayramları daa güzel keçer. Yılbaş bayramı hayırlı olsun, yañı yılda körüşkence! Bahşışlar yasamaq içün pek yahşı fikirler, amma. Amma cadı kene hiyanetlik yaptı. Cadı bahşışlarnı hırsızladı, ne yapayıq endi? Men sizge bahşışlarnı bermeycem, episi menimki olacaq. Amma tılsımlar zamanında öyle yapmağa olmaz. Men tılsımlarğa inanmayım. Endi yılbaş yaqınlaşayata, tılsımlı adiseler çoqlaşa. Amma men zemaneviy cadım, mende öyle fikirler yoq. Cadı, şimdi arzular kerçekleşken zaman. Sen arzusını tüşünseñ, o deral yerine kelir. Öylemi, Ayaz dede? Elbette öyle, amma başta keliñiz cadığa başqa bir mücize köstereyik. Biz de bu mücizeni baqmağa isteymiz. Bekleymiz, Ayaz dede. Aysa, bir, eki, üç, balalarğa berem men küç! Mına kördiñiz, balaçıqlar? Hoş keldiñiz, musafirler! Dostlar, hatırlaysızmı, bu bizim mühbirlerimiz. Meraba, dostlar! Keleyatqan yılbaş hayırlı olsun! Kördiñmi, cadı, bizde güzelden-güzel tılsımlar olıp keçe. Kerçekten de tılsımlar! Men ayrette qaldım. Endi yılbaş tılsımına işanacammı? Men bilesem, bu mücizelerniñ tek başı, tılsımlar endi başlandı. Bağışlañ meni, dostlar, mücizeler ve tılsımlar kerçekten de ola eken. Endi işanasıñmı, cadı? Eh, kerçekten de, Ayaz dedege de sağ oluñız demege isteyim, tılsımlar bar eken ve men bu ilvannı qaytaram. Maşalla, cadı, endi saña da bahşış bermege mümkün. Sağ oluñız, Ayaz dede ve Qar qızı. Cadı, endi böyle yaramazlıqlarnı yapmaycasıñmı? Men eminim, cadı başqa böyle işler yapmaz. Ebet, men endi tek yahşı işler yapacam ve barıp Luğatçıq rubrikamıznı azırlayım. Dostlar, ya biz de mında boş qolnen kelmedik. E, biz de bayramlı güzel bir şeyçik köstermege isteymiz. Meraq ettim, ne köstereceksiñiz? Biz Sevimli tameher rubrikanı baqmağa teklif etemiz. Mında da bayramlıq azırlıqlar olacaq, seyir etemiz. Bu acayip bayramda güzel ve lezetli naraçıq siziñ sofrañıznı yaraştırır. Ve er kesge bayram ötüni bağışlar. Meyvalı narat yapmaq içün bizge kerek havuç, alma, yeşil yüzüm, kivi, mandarin, cilek ve zubaçistkalar. Başta naratnıñ temelini yapmaq kerek, onıñ içün almanı tepesi kesip alamız. O tepsi üstüne doğru turmağa kerek. Endi almanı üstüne havuçnı qoyamız. Havuç üstüne zubaçıtqalarnı sançıp çıqamız. Endi meyvalarnı zubaçistkalar üstüne oturtamız. Naratnıñ töpesine eñ balaban celikni qoyamız. Tübüni ise yeşilliknen bezetmek mümkün. Kördiñizmi, nasıl güzel narat oldı? Aş tatlı olsun! Sağ oluñız, dostlar! Pek dülber ve faydalı azırlıq. Men bilesem, Yañı yılğa daa bir qaç saat bar ve istegen er kes böyle bahşışnı yasaması mümkün. Em dülber, em lezetli bahşış. Lilâ, biz de böyle bahşış yasasaq ola. İ, soñ onı er kesge ediye eterik. Mına, meselâ, Mavile ve Vebi bu bahşışnı begendiler ve onı yasamağa azırlar. Aferin balalarğa, vaqıtnı coymayıp endi azırlıq köreler. Balalar, yañı yıl bu mücizeler vaqtıdır, bunı unutmañız. Ebet, bugünki yayınımızda da bunı kördik. Ebet, cadımıznıñ deñişkeni buna isbat oldı. O bizge Acayip luğatçıq rubrikasını azırlamağa söz bergen edi. Yapqan ekenmi? Keliñiz, bunı seyir eteyik. Körgeniñiz kibi, balalar, mücizeler kerçekten de ola eken. Eñ esası, olarğa işanmaqtır. Mına mennen de mücize oldı ve men endi yahşı cadım. Sizlerge ise yañı yılda terbiyeli balalar olıp, yaqınlarıñıznı quvandırmağa tevsiye etem. O zaman etrafıñız tılsımlarnen tolu olur. Men ise sizlerge ana tilimizni yahşı bilmege yardım etecem. Yañı yıl, Novıy god. Yılbaş, Novıy god. Ayaz dede, Ded Moroz. Qar qızı, Sneguroçka. Narat, yolka. Qar danesi, snejinka. Bezetmek, ukraşat. Yaraştırmaq, ukraşat. Qar adamı, snegovik. Ayaz, moroz. Tamçı buzu, sosulka. Çana, sani. Cadı, vedma. Bahşış, podarok. Tılsım, volşebstvo. Mücize, çudo. Sizge ise, balalar, Yañı yılda eñ güzel teessuratlar tileyim, bütün arzu-niyetleriñiz kerçekleşsin! Ve unutmañız, mücizeler ola, siz qaç yaşında olsañız bile! Bizim rubrikamızdan ayırılmañız, ana tilimizni yahşı biliñiz! Yañı yıl hayırlı olsun! Dostlar, men bilesizmi ne tüşündim? Bu rubrikamız da pek yahşı bahşış oldı. E, doğru, seyircilerimiz ana tilinde yahşı laf etsinler, böyleliknen qartbabalarğa ve bitalarğa bahşış olur. Bizler içün de o eñ yahşı bahşış olur edi. Razım siznen, qızlar! Lâkin, dostlar, bizim bugün daa yahşı bir bahşışımız bar. Hatırlaysızmı, dostlar, biz yayınımıznıñ ilk çıqışlarda konkurs ilân ettik. Onıñ serlevası Sevimli ailem edi. Bu fotokonkurs edi, dostlar. Ya ğalipler belgilendimi, arqadaşlar? Ayaz dedemiz yılbaş arfesinde bu konkursnıñ episi iştirakçilerine bahşış yapmağa istedi. Nasıl bahşış? Bu konkursta er kes ğalip çıqtı. Ebet, Yañı yıl, mücize ve bahşışlar vaqıtı. Onıñ içün men epsi balalarnı hayırlayım ve mında, sanağa davet etem. Hoş keldiñiz, balalar! Balalar, men sizge bahşışlar azırladım, amma başta. Şiir bilgenler barmı? Emir, kel, Emirçik, kel. Qana, ayt şiir. Naratnıñ. Naratnıñ bugün qoydıq, oyuncaqlar bağçası. Narat oldı pek dülber, balalar oynar küler. Maşalla, maşalla, Emir. Ma saña bahşış. Mana, bu saña. Daa şiirler aytqanlar barmı? Kel, cançığım, kel. Nasıl şiir azırladıñ? Kel. Mına, sesce ayt. Qalağa, qalağa, çölge, qırğa, bayğa. Toplan balalar, qartopu oynamağa. Vay, maşalla, maşalla! Saña da bir bahşış bereyim şimdi. Toqta. Mına bu saña. Daa kimse barmı? Kel, Mustafa. Ana, mına mında tur. Ayt. Naratımız pek yarıq, közlerini qamaştıra, çeşit türlü oyuncaqlar naratnı yaraştıra. Maşalla! Mına bu saña. Kel sen. Bağ, bağça çöllerde yatmaqta teren qar. Bu suvuq künlerde quşlarğa ömür tar. Qarğalar ve torğaylar yem izlep kezmekte, qızlar ve oğlanlar qıştan zevqı sezmekte. Çoq maşalla, maşalla. Qana, baqayıq. A, mına, daa bar. Men belesem, er balaçıqlarğa bahşışlar bar. E? Qana. Baq, bu Mavilege ber ve Vebige de ber. Sağ oluñız. Biz ise sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Yañı yılda körüşkence! Yañı yıl hayırlı olsun!